Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 3. Di mo baybayan ti ayat, kan kinapudno. Ibitin mo ida iti tenged mo, kan isurat mo ida iti pusom. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Saan tumat lang agragsak da Romel? Kanti asino man ababay anang isukatan na kanyak mama. Agsina dan tumat lang. Di ka kumagsao iti kasta, iha. Aklo naman asaan ada kayo kin ni Romel tinaituting para iti tungkal maysa. Narigat nga aklunan mama. Mano atawan nga inayaywanak ti relasyon mi. Ngamkas di kalakana para kankwana ti mangisukat kanyak. Iha, Awan ti amo ka nagkurangak. Ngam apay akas to'y tinaramid na. Didak siguro maawatan. Gaputasan ada kayo ti makarik na iti sakit kan saam amarikrik nak mama. maawatan ka, iha. Ngam di ka kumaagilunod. Dakas ti kasta. Sa anak nga agilon-lunod mama. Ibagbagak laang ti posible ang mapasamak. Ala, husto da itan, iha. Ditan pagsaritaan ti may papan iti dayta. Ang mga numadagdagan laang ti sakit tinaka mo. Asino tinangisukat ang kanyak, Romel? Awan pa tinobyak sipod nakiwin na suwasakan ka, Bianca. Patyan na ka ma. Jack mamati. Apay nga rod ang naglaka para kan ka tinakiwin naswas kanyak. Nakisina akan ka. Saan aga po taadan kasukat mo iti pusak. Anya? Nariknak lang amin asaan ako na naragsak iti relasyon ta. Awan mo ti maibagakan ka. Kaputan na sayat kan na umaka ababay. Pakawanan na ko ma. Saor ka. Di mo inikan patag ti amin nga inararamid ko para kan ka. Kan para iti masakbayan ta. Bakawanan na ko nakmanen. Di ka madanagan. Gaputa idaw-dawat ko asapay la ko ma. Tama kabiro ka iti lalaki ang mangayat kan ka iti napod na. Ken lalaki nga adayo anasaysayat ng iti siyak. Nasingpat ka, Bianca. Ken ada mabalin nyo iti biyag. Iso apat check nga ado ti mangayat kan ka. Dexter, ibagam ko maadagos kanyak. Numadamag mong adan kaayan-ayat ni Romel. Anya? Please, basit laang day taapabor adaw dawatag kan ka. Ay na, Bianca. Di mo ngaminan pagdadaulan iti panawon ni Romel. Nag-break kayo nga rudan. Unay kamutan. Naskan ka di pa'y abaliksam day ta. Ah? Ay, pasensya kan, Bianca. Basta, patgam ko matikid daw ko, Dexter. Ala, wanan. Amok matlaang. Di naksardengan, aging gaadyak umanugot. Agyaman na ka. Unay kan aya, Bianca. Pasensya ka kuman. No tila ipapaaramid ko kan ka. Aging ka ngamin ita. Nasakit pa'y latinakam ko. Gapo iti panakiwin na suwas na kanyak. Lipat munti amin kada kayo, Bianca. Gaputa, amangan nos kan tumutlaang timasaktan. Amom Romel, nasakit tinakam ni Bianca kan ka. Gapo iti panakiwin na suwas mo kan kwa na. Nadlaw kumot lang dahi tayo tinaudi apa nagsarita mi. No apay ngamin nga inbreak mo Napintas kan nasingpat ni Bianca. At dapay mabalinda iti biyag. Wen, nasingpet. Awan may bagakan ko na. Ngamawan mo't lang serbi nang ituloy ko ti makirelasyon kan ko na. Gaputawan mo lang mariknak apanagayat. Anya? Dahi tatipot no. Ang hindi na mo't maawatan. Iso ka na yun ng ibaga na sakit tirik na. Ala, sana bale. Ikanta pa itinaan anay panawon tap numang lipat. Wen pare. Namdamagan ka man pare. Adda ka din sa balian ang isukatam kan kwa na? Wen. Ang jak amo. No ay ayatin nakmat.
Agyamanak. Gaputa na awat mo utlangan ti amin, Bianca. Uwan Romel, gaputa na panunot ko, nga awan mo't laang tinasaya at nga itden na, no ibalod ko ti bagik iti napalabas. Agyamanak kan ka, Bianca. Kaya't sapay la ko ma, tadinak tom kagura. Saan? Di kan kagura. Agyamanak. Kaya't manipot ita. Agbalinta na singit nga gayam. Uwan Kaya't indon sumaruno. Yam amukan ka ti kaayan ayat ko. Ha? Di mo ibaga di mo kaya ti makiam amukan ko na. Kay bagbagam lang iti anaawat mo ti amin. Ay, kayat ko Romel. Kat urayak di kanito nga iyam amom kanyak ti girlfriend mo. Kinunam anaawat mo ti amin. Ngam apay nga rod, anabarbarta kasi mangpuhat iha. Bay, anak, pumalatan, mama. Kaya't ko lang ngay liw-liwag ti amin. Bianca, iha. Nabayagan na di apanawan. So alipatam ko man. Kitaam, nasursurom pa yan ti aginom. Sipod nasaktan ka kanaya. Mama, dagasak ka di a babae. Tapno, kastoy, di mapagtang ko. Saan, iha? Nasimpot ka. So anagasat kami unay kin ni papam. Gaputas ka tinagbalin nga uni ka ihami. Apay nga rodad, di nagmatmay patag ni Romel, mama. Kas itinaibagakan ka iti. Saan ada kayo kin ni Romel tinaikari iti tunggal maysa? Mama. Ala, huston iha. Umay ka. Itulod kan iti silid mo. Tapno makaturog ka kat mausawan ka. Si kagayam ti kayan ayat ni Romel, Vina. Wan, Bianca. Kat pakaragsakak unay ti panagam-am mo ta. Kasta akmat, kat sapay la ko ma, tamanipod ita, agbalintan anasingad iti tunggal maysa. Namnamaam na ita, Bianca. Agyaman ak Vina. Oh, kasla na ganun tinagsaritaan nyo ah. Wan kasla nga ron nabayag kami na nagam-am mo. Takasla na lag-antirik namin iti tunggal maysa. Kasta ka di? Wan Romel, husto ti kinuna ti nobyam. Nasayat nga rito kasta. Anya, nalpasan, titungtungan nyo adwa? Tarumwar tayon? Wan, baliwan tayong tumanan ti agsasarita. Agyaman gaputa makita kat adda basit nagbaliwam iha. Anya ti kaya tiyo asawan, mama? Di ka nga na nagbarbartak. Kan kunam anak kasingad mo ti kaayan ayat ni Romel. Kaya tasawan da ita, ayusan ti amin kan ka. Wan mama. Okay akon ita. Maragsakan ak amakangag iti kasta iha. Kat sapay la kumatag tultuloy da itan. Saan nga min anasayaat at ilaang napalabas ti pampanunutam. Wan mama, awanan ti pagdanagan nyo kanya. Bianca, pasensya ka kumaan no nakasingak ita. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya Romel. Gaputa sa anak mo't anataktak. Agyaman to kasta. Awan anyaman na. Itaman pa'y adi kay nagkuyog ka ni Vina. Oh, apay. Kanayon mo takakuyog mo tunggal adda papanam, saan ka di? Wen. Ang nuapay akinid daw ko ito ti panagsarak ta. Kaya't ko lang ay bagati mapaspasama kada kami. Gaputa jakon kabala na bukbukudan. Ha? Nasakit niyam ka. Diyak kabala na mapukaw ko ni Vina. Pagsaritaan nyo anaimbag ti susik yu Romel. Kat pag tinulungan nyo asulbaran, ti di yung nagkinaawatan. Dayta ti kasayaatan nga aramiden nyo. Kan maisa, agpin na kumbaba kayo adwa, tapno saan ako maro ti susik yu. Agyaman kan ka. Agyaman iti oras nga impay mo kanyak.
na akon ket. Nay, anyaya tikat katawa Bianca. Ha? Itay ka pa'y ako manatawa. Amom, kasla saan kanon ang masimpati relasyon da Romel kan Vina? Kat? Dayta tikat katawa One, Jack ilibak dayta. Anya? Kunak tupay kat. Saan nga agragsak ni Romel iti sidong ti asino man anang isukatan na kanyak? Huh, dayta ti maala na iti pananggulib na idi kanyak. Amom Bianca, di nakaginuliban ni Romel. Gaputa break na ka, nga awampay sa bali ano biyana. Isumat lang dayta Dexter. Hustumat ket di, no ag-break da ka ni Vina. Tapno marik na namot ti saam nga imparik na kanyak. Di ka kumamat agsao iti kasta, Bianca. Ikararag mo kit di Asapay kuma, tamaornos da ti bagbagida. Apay ko mga aramid dayta. Tapno amom, kagurak ni Romel gapo iti inaramid na. Bayam, tapno mapadasan damo ti masakitan kan agsanuong saan la asyak. Panaging bubukod dayta, Bianca. Pangaasim. Laksidem tigura di tabarokong mo. Saan ka matasigod kasta Pasensya kan Dexter, ngamjak maaramid dayta. No saan nakakasto idi, maawatan mat siguro no ibagak, atunggal tao, adda pagbaliwan na. Oh, kumusta, Vina? Nasaya at mat, Bianca. Agyaman na kata inawis nak dito yung restaurant. Wan, gaputa ado ti kayat ko nga ibagakan ka. Ha? Kumusta mo tanti relasyon nyo ka ni Romel? Awanan, Bianca. Saanin ana urnos ti amin kada kami. Ha? Maragsakan ak amakangag iti daytaken ka, Vina. Anya? Ita, nariknamon tinariknak idi insinanak ni Romel. Nasakitan niya? Kasla matudtudok iti dagom ti pusom, gapo iti pan nakapasakit mo. Abay, kastamot tan ti ibagbagam, Bianca. Kunak manon naawat mon ti amin, kat agpagayam ta. Kat may saka kumaamang andihay kanya. Kan mang tulong kada kami. Tapno maurnos mi ti amin. Apay ko mga aramidat data, kat masaksakitanak. Anya? Tapno amom, nakisining daklaang kada kayo iti. Tapno mabantayak ti taray ti relasyon nyo. Saan ka gayam apud no agayam, Bianca? Gaputa kasta kamot gayam. Sorry ngam husto ti kunam. Panagin ko kunalaang tinasaya at apan nakilangan ko ken ka. Naamwak tar aramidam, Bianca. Ket sapel ako tadi nakagura iti bagakan ka. Ha? Ti inam amis mo tinangibaga. Anagbalin kan ama naging bubukod. Gapulaan kinayat. Anya? Bianca, agpanunot ka na himbag. Agamiris ka. Saan arumbeng aguraam dagiti tattao? Ngawan matibasol daken ka. Ngam pinasakitan nak ni Romel. Iso akayat kumat amalakam na ti amin anapadasak idi. Gapulaan iti guram dayta, Bianca. Iso anagbalin ka nakasta. Panunutem ko at tao laeng ni Romel. Ket adda ti pagbaliwan ti rignana. Ket ni Vina, babae laeng met anagayat. Ken maysa, saan ana ikari adda kayo kin ni Romel ti agkatuluyan. Anya? Di ka kumaagbalin adakas, Bianca. Apay, nalipatam ka din ti kanayon mo nga ibagay di. Arumbeng laeng nga agiin ayat tayo. Ken agbalin tayo kumaanapod no kadagiti amin at tao. Kabayatan ti panagbiag tayo diti daga. Nick. Si kaa mismo ti kanayon amang isuro kada kami idi. Adi tay liplipatan ti kinaimbag. Kinaman nagpakumbaba. Ken aminen anasaya at agalad. Arumbeng nga ugalyan ti tunggal tao. Iso asapel ako tadumteng ti panawan. Amapunas aminen agura di takaunggam. Bianca.
Maladingitan ak unay iti makikita kan kaita, iha. Mama, Biangka, di mo ko maitulog nga abakan nakatisakit tirik na kan kuram. ha? Nagbalbaliw kan anaming pinsan, iha. Pakaragsakam pa yan no makitkitam amalmalday dagiti tattao aginuram. Nga awan mati umno arason. Anya, Iha, di mo ipaidam ti ayat mo iti padam a tao. Mamakawan ka, kat agbalin ka kumaan apod no iti bagim, kan kadagiti tattaong adda iti aglawlaw mo. Lipatom nga minan tinapalabas, kat sangwam matan ti agdama. Tapno di nakaiguyod ti sakit a marikriknam. Tapno di kaagbalin ang managing pupukod. Mama, Pangaasim, iha. Diyak kaya't akit kitaan at isigod anasingpet a uni ka, iha. Kat nagbalbaliwan anaming pinsan. Nick, Dexter, Kasla, ada napatag nga bagam Bianca. Uwan nga rod, Bianca. Ngam, apay akas la marigatan ka amang ibaga. sungbatan niyo kumati sa ludsod ko. Kat pangaasiyo, tatilaang pudno ti ibagayo. Bianca? Agpaiso ka di adak sa kun a tao. Nick, Dexter, Saan, Bianca? Nasingpat ka. Day tatipod no. ngamapay nga rod akas no itinapasamak. Naragsakak idinagsina da Romel kan Vina. Kat kayat ko amariknada kumati sa anariknak mo't idi. Gapula ang dayta itinabayagan na kupkupikupam agura kini Romel. Bianca, iso akayat mo tagibalas. Ngam saan pa'y anala daw ti amin. Punasam amin agura iti kaunggam. Kat no kasano ti panagayat mo, kan kinapudnum idi. Iso kumati sobyam agalad mo. Tapno agtalnamat tenterik nam. Sige, aramidak dayta. Kat agyaman ak unay ti panang bagbagayo kanyak. Kat ikarik, agkidawak iti pamakawan da Romel kan Vina. Kat agbalinak tun anapudno apagayam kadakwada. Di ka agpailuyos iti saan, tapno di ka makaaramid iti saan a maiparbang. Punasam tigura iti kaunggam, kat agtalinaad kumakan ka ti panagayat kan kinapudno. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ernaline Ansyong Liwan. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin.